Hai, selamat sore para lemon mania. Semoga kita selalu diberi kesehatan dan keselamatan. Oke, sore ini kita coba minum lemon dengan air teh manis. Wish, tetesan demi tetesan. Wow, uh, mantap coy. Lemon ini kayak akan vitamin C, mengobati batuk, jantung, kolesterol, asam urat, dan aneka penyakit lain. Oke guys, wih guys, masih banyak airnya guys. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Segar, segar. Salam sehat. Selamat sore, selamat beraktivitas.